cheukhat mi nih cun a chim zong an um cu. Khuachia um ti lo, zeihmanh um ti lo, khuachia khuavang zeihmanh um ti lo ti hi an chim lengmang. Khuachia a um hrimhrim, khuavang zong a um hrimhrim. Zei ruang ti cu voikhat cu zuri pa pakhat hi zuri pa pakhat um i cu zuri pa cu ah zu ding i a lung kha puam tuk cang i salai cu zu di vun din i vun rit ahcun lungthin cu puam cu mu thawng bik ah i rel cang a thiam bik ah i ruat cang mah tikah cun a va chuak i khuachia khuavang nan timi hi ka zum lo zei bantuk khuachia khuavang na si lai ka zum hrimhrim lo tiah a ti mah ahcun a kal i khuachia kha khuachia kha singkhaw kan ti lai cu mah singkhaw bak ah khan zei dah cang ti ahcun khoika lei in dah an beng ma an thong maw ti aa fiang lo let ko bakin khaka bak khan tlu lo bakin khuachia nih cun thongh ko ti si aa le ti ka kha zong a holh ngam ti lo ti si ngam ngai ngai in kha pa nih khan a um lo ti tuchun tu nih cun kan thinlung buainak chuahnak nga ding ca ni tin tein kan kalnak mi lamthluan chungah hin kan thinlung buaitertu thin tampi um Pathian bia zong hi zei dah si matingka bantuk ma matingka ngai fiangfai tein tan ngam loin a si dawh si lo dawh ti bantuk phunphai in a ummi hna sin ko ah khan hi bantuk thil hi a cang duhmi si i ralring hna usih. Pathian hi Pathian nih a chim bantuk Pathian bia chungah kan hmuh bantukin hi khuavang ngeitu pa pa zong hi an thei lo bantukin amah zong nih aa thei lo bantukin nangmah le keimah zong kan i thei lo bantukin Satan nih hin nitin tein kan nunnak ah rian a ṭuan zungzal. Amah kaltak dingin amah chuahtak dingin Satan nih a phunphun in rian a ṭuan zungzal. Cu chungah cun hika zeitindah kan hmuh ti ahcun Johan kuatkhatnak ngan pali a hme pali ah zeitin a ti tiah cun cu bantuk thlarau hna nakin a ṭhawng deuhmi thlarau kan ngeihnak kong kha kuatkhatnak Johan a ngan pali a hme pali ah a kan cawnpiak. Zeidah kan hmuh tiah cun nan chung i ummi thlarau cu khana pawl thlarau nakin a ṭhawng deuhmi, a ngan deuhmi a si. Cucaah cun nannih cu teitu nan si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Khrih thlarau a ngei cangmi hna, aa ti cangmi, a ṭhin ṭhan taktakmi kan si si ahcun Khrih thlarau a ngei cangmi kan si si ahcun Zeidah kan hmuh rih Galati ngan pan hi a me pakul chungah zeidah kan hmuh ti ahcun cu chunglei a nungmi cu keimah si ti loin ka chungah a nungmi cu Khrih tu kha a si deuh tiah ti. Cu Khrih kan ngeih cang caah khan Khrih nih ṭhawnnak a ngeimi hmangin nangmah le keimah zong hi cu chuah khawhnak ṭhawnnak cu Bawipa nih pek vemi kan si ti zong hi tuchun caan ah chimchih kan duh hna. Cucaah cun mi sawhsawh kan si lo. Hi khuachia hi a ngan tuk tiah mu hlah. Khuachia nakin a ngan deuhmi kan chungah ummi a ngeitu kan si. Khuan chungah a ngei a ngan deuhmi a ngeitu zumtu kan si. Pathian fale kan si. Mi hme kan si lo. Mi ngan kan si. Mi ṭhawng kan si. Mi lianngan kan si. Zei thawngin Jesuh Khrih thawng lawnglawng in a si. Tuchun caan ah hin mi nih cun zei kan rel hna hlah hmanhseh chungah ummi thlarau ngeimi hna kan caah zeihmanh buaibai ding pakhat hmanh um lo. Cu chunglei thlarau a ngei cangmi hna nunnak hmangin nini caan ah hin Pathian nih teinak pekmi kan si ti hi vun chimchih ka duh. Cun hi pa nih.